Sambuang, grabe. Woo! Uy! Napakagandang bakbakan ng dalawa, Marmar Mangal at Kyle Sambuang. Underbone, 4 bulbs. Final hit. Ayan. Kyle Sambuang, Marlo Aurelio, Pyok Alvarez, Dexter Losada, Atong Alicer, Kenneth Sabayton, and Marmar Mandal. Ayan na. Dito lang yan sa Barangay Lagaw, Jinsan City. Uy! Grabe. Slide man. Pyok Alvarez. Woo! Ayan na, Marmar Mandal ang nanguna. Kenneth Sabayton pangalawa. Ayan, Kenneth Sabayton. Oy, Dexter Losada panglima. Sayang. Ayan, Marmar Mandal, Kenneth Sabayton, Kyle Sambuang, Atong Alicer, Dexter Losada. Uy! Grabe nga mga rider. Ayan na. Uy! Kyle Sambuang, grabe. Woo! Kuha, kuha. Ayan, napakagandang bakbakan. Marmar Mandal, Kenneth Sabayton, and Kyle Sambuang, Atong Alicer. Ayan na. Uy, Atong pangalawa, Kyle Sambuang pangalawa na. Grabe nga Kyle Sambuang. Woo! Grabe yung bakbakanay. Ayan. Dito lang yan, Barangay Lagaw, Jensan. Uy, dumakwa. Ayan, makukuha na. Uy! Eto. Gulo, malapit na Kyle Sambuang. Uy, may nawigit na ang mapler. Napakagandang bakbakan ng dalawa, Marmar Mangal at Kyle Sambuang. Eto, ang ganda. Hoy! Hoy! Grabe nga. Etong tatlo,
Mandal. Dahil sa buwang anda to ng alisir. Ayan na. Woo! Ay, kuha! Ay! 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 Ayan. Dahil sa buwang ng una. Pangalawa atong alisir. Grabe. Marmar Mandal, pangatlo na lang. Uy! Grabe nga habulan. Eto na. Ay, talon na lang oh! Ayan, si Atong. Ayan, first. Grabe. Kahil sambuang, atong pangalawa, pangatlo. Marmar Mandal. Aurelio at Alusada, pangapat. Aurelio, panglima. Ayan, champion sa Underbone 4 valves. Kahil sambuang.